Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf baqdanae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef peuryar daef keuv Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Gaq-euq iqnyir deuq naeq-aer khawf iqnan paerya mawr dzoer mirnae laqkhaq caer mya. Gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lawr dzawgeuf luf-eu gaq-euq iqnyir deuq yawqghaq navluf khawf, guiqlanq huiqdui dui ma de. Like bifnaeq laf-eu deuq-anr maqaer, comment bof-anr naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, message pawnae dawq ngaeq-anr laf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Ngamaf guiqlanq sharnymr tsovluf gar, maqhaw nanr deuq maqhaw nanr khawf, haw nanr deuq haw nanr, maqbif maqdamq naeqlaf-eu deuq jawr-eu khawf, bifnaeq damq naeqlaf-eu deuq bifnaeq damq naeqlaf laer, tiqnan uicuiv uicuiv-aer mrluf ma de. Aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngamaf lafov tiv maqmr shaq nya nga laer-aq, laftav tiv ghae maqmr davlef nya nga laer-aq, lavsmr ghaq-awr nae nymq-mr nar uqyaer khawf maqdov le laer, navcar khawf maqtsof laer, navsmr lavsmr ghaq-euq artiv-anr keuvni mr ghaq shar ghaq nya-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Maeqhu paw khawfni nuima keuv-eu deuq, bifnaeq damq naeq-eu paw maqaer, guiqlanq sharcaw naeq-eu paw maqaer, ghaq caw bifnaeq laf gar noeqtmq ma. Yawbae ngae nan, sarkir kaq khoer arsaq maqngaeq shaq arlawq. Aqjeq mirnae maqngaeq shaq nga laer ngeur nar-aq, ngar garma gardzer aqcawq nae miqdzaq khaeqbymr taq gar nuir-awr nae, video ngaeqngaeq-aer jawr le. Khoerngae pyurshuir yaq tiqdeuq ghofdov lar laf arlawq. Pyurshuir yaq tiqdeuq ghoeq ghaq tser ghaq aerghaq ni byan pyurshuir yaq deuq ghofdov lar-awr nae, ngar dawq ngaeqngaeq ngaeq-aer jawrgar, tiqbyan ni gar jawr haw haw-aer ngaq-anr ngaeqcawq lar mawf ngaeqcawq lar mawf-aer ghae mirnae, arsaq saqlaq arlawq. Oe ngae nan arlawq. Aqjeq aerkhawf jeq navluf gharduq-aq, Miqyaer guiqlanq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan keuvni sheuqghae naeqlaf-euq tiqpawf jir jav nae Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw-awr nae-aer, guiqlanq sharcaw naeq aqdui-anr maqaer, ghaq caw bifnaeq aqdui-anr maqaer, ngaq video deuq tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mya. Tiqpawf jir jav nae bifnaeq damq naeqlaf deuq-anr khawf guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf mrkar sarkar khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Tiqghaq nav yawmuiq jawrshar maqdov lafkhoer, ghaqbaq luf-eu, seryoq-anr davluf-eu, khoyar-anr jawrluf-eu, nargawr lavsav luf-eu jawr nar khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer, taqler beular-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq nya luf-ur, Miqyaer-euq sanqsaer dovlar luf-ur, taqler beular luf-ur laer, Miqyaer bosav luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma de. Khoerngae nan ngaeq gar arcuiv cuiv par ngaeq-anr nae, sarkir kamq mawf mya. Yawsanr Miqyaer-euq maeqnan caw tae-awq laer, Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawzaq 16-anr boftaq-euq mae arlawq. Tiqpov tiqnav Yawsanr Miqyaer teu aqdui yawmuiq mr ma laer noeq khawf, aqdui yawmuiq mr gar aqyawf maqgeuf mawf nar, yawmuiq mr nar maqgeuf mawf-eu laer-aq Miqyaer-aq maqjawr-a laer noeq paq ghae-a arlawq, aqduimaf arlawq. Aerkhawf yawmuiq mr nga laer-aq, tsawrhaqzaq-euq nuima-anr mawrnya-eu Miqyaer pyeuf-eu baqdanae, khoerpaw jawr-eu tsawrhaq deuq nuima aqjox ghae-eu, heupaw jawr-eu tsawrhaq deuq nuima aqjox ghae-eu, khoerpaw pyawq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq nuima aqjox ghae-eu laer maqaer nya nga arlawq. Teumirnae Yawsanr Miqyaer nar, parle-eu lawr hawr-eu khawf, arnyaf nar tanqjawv ni Miqyaer-euq guiqlanq dawqmaeq ma laer noeq-euq khawf, khoerpaw pav tiqdeuq nav Miqyaer nuima maqtsaq paq-aer ghae-eu jeq javluf lawr nar khawf, Yawsanr Miqyaer teu garkawv maqbi dovlar mawf-eu baqdanae lavcoeq-eu laer javlar nya nga arlawq. Ngar heulof khageuf ma. Tsawrhaq tiq ghaq-iq maqnoeq doer, tsawrhaq tiq ghaq-iq ngar maqbyae, tsawrhaq tiq ghaq-iq ngar nymq-mr maqaer doer. Yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov nae mrluf sharluf ma de. Jarlif tiqcanr noeqdov lar nya ngaq-anr teu garkawv teu ghovshaw lar ngae, Pawrluv Maqgeqdawrni mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq saflar teuvluf manrluf-eu ngoerluf-eu mirnae, Yawsanr Miqyaer aqyawf-anr khaer-eu mirnae, khoerbav-euq saflar deuq aqyawf-anr kur mirnae, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr le-euq khawf jav-eu lof-aer, Maqgeqdawrni mirkhanq-anr aqyawf le mawf duidui ngae pov maqya le-aer Yawsanr Miqyaer nae lavcoeq khawf jav ya-euq mae arlawr. Khoergawr noeqdov-ar nya, yawmuiq jeq mrler gar khawf Yawsanr Miqyaer lavcoeq khawf jav nga laer, jav nya nga laer noeqdov lar nya arlawr. Teumirnae yawqjeq navluf-aq, Miqyaer-euq Jarlif-anr daeqdzaq-awr nae ghaq yur ma. Tiq ghaq-aer ngar maqnoeq muiq-eu maqghae, yawqjeq navluf gharduq Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr khawfni pu tiq pu ngaq-anr kur mae arlawr. Kurluf-eu khawf aqcuiv dzalar-euq laer khawf ya aer nga arlawr. Aqmyanluf bi lar mawf-eu mae arlawr. Yawmaf aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, larhuq tsawrjeuq ghawqmyani jawr-eu yawkaq-anr aqkaq pu tiq pu taef-aer, Kalizaq tiq pu taef-aer jav laf. Teumirnae ghawqmya jeq ghaq baq mae. Guiqlanq sharcaw naeq-awq aqyuif nyir deuq-or. Nymq-mr yaq-anr yawghanr yaq-anr nar maqle nyani shaqdui dui mae arlawr. Saqlaq pyaq garma-anr shaqshaq-aer saeqkaef coqdzae coqdzae-aer-euq shaq gar hawmawr hawmawr-aer ghawqshaq gaqsaef mya ngaq-anr bae. Yaerghanr nar jir maqle nya nga arlawr. Teumirnae uqyaer cuiv jir lar-awr bala tser siq teumaf-anr lar ma laer aernaeq-euq ma arlawr. Khoerngae khawfni Yawsanr Miqyaer garma maqpan nar maqle nya-eu lof-aer, Yawsanr Miqyaer garma pannaeq-aq nar le nya mae arlawr. Teumirnae shaqshaq yanq-aer lanyaq lanpyawf lepav lepav-aer-euq Miqyaer garma deuq-anr ngaq-anr noeqmuiq ma de. Maqanr dawq-aer ya aer nar ဂုဏ်ယူပါတယ်, ဂုဏ်ယူပါတယ် arlawr. Noeqmuiq ma de laer ya aer nga arlawr. Aqkaq dawq-ir aqjox par aer nmr laer noeqmuiq ma laer maqngeur nar arlawr. Lanyaq lanpyawf lepav lepav-aer yawjawf-awr laf-aer lepav lepav-aer tsargawq bi kawf bi kawf-aer shaqshaq yanq yanq-aer Miqyaer gar mrluf-eu deuq-anr noeqkeuv noeqmawr luf ma de. Guiqlanq sharcaw luf ma de. Yawqghaq navluf Yeqsur Kali-euq lafkhoer tiqkawv lof-aer aqkaq dawq nar yaqkhav laer ya aer nga. Maqanr nar aqseqkaq arlawr. Cmq dawr maqhaw bu aqseqkaq arlawr. Aqkaq nar maqjav nga aqseqkaq-eu hmq-aq arlawr. Yaqkhav laer maqngeur nar arlawr. Teumirnae Yeqsur Kali-euq lafkhoer-aq yawqghaq navluf gar mrcawq pyeuf ma de. Teumirnae shaqshaq yanq-aer bawrtsanq bawrdanr jawr nae-euq lanyaq lanpyawf lepav lepav-aer laejae laejae-aer Miqyaer gar mrluf-eu deuq-anr jir noeqkeuv ma. Guiqlanq sharcaw luf ma de. Teumirnae aqduimaf jir heulof gar aqduimaf maqle nya khawf le nya-eu deuq-anr noeqmuiq noeqmuiq-aer le nya-eu deuq-anr ghaq cawbif cawbif-aer guiqlanq sharcaw nar yawmuiq mae laer sarkir kaq lafkhoer cawqcawq-eu jeq pyeuf ma. Jarlif lafkhoer tiqgar sar-iq tiqgar aqduimaf dzawgeuf ngaejawr-aq, aqdui mrluf sharluf-eu heu tiqpov tiqnav yawmuiq jeq mr nar Miqyaer nuima tsaq taef laer noeq nga laer-aq, yawqha nae noeq-aq yawlaeq khawf pyeuf nya nga arlawr. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer nar tsaqdzaeq-eu hmq-anr bi geufmawf-eu baqdanae, aqdui-anr muiqdzaeq-eu hmq-anr bi geufmawf-eu baqdanae, garkawv maqbi dovlar mawf-eu baqdanae arlawr, aqdui yawmuiq jeq mr ma laer aer khawf, aqyawf nar maeqhu pawnae maeqhu aqjox pyeuflar-eu dawqtawv mawrnya-eu Miqyaer pyeuf-eu baqdanae, taqle laer aqdui-anr lavcoeq lar-eu lavnaq lar-eu khawf javlar nya nga de. Aqyuif nyir deuq-or, teumirnae aerkeuv mawf-aq sarkir kaq nga laer-aq, tsawrhaq tiq ghaq-aer noeqdoe-awr nae ngar ngaeq-eu maqngeur. Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq lafkhoer Jarlif-anr daeqdzaq-awr nae ngaeq jeq pyeuf ma. Tormar-iq iqnan aqgar sarkir kaq-eu aryamq heuyamq Miqyaer nae biflaf-euq heugar naqkar-eu yagaq yawqghaq nav khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu tsofngaer ghae jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.